El cuchillo se hundió en la mesa de roble con un crujido que resonó como un trueno en mi cráneo. Mientras las palabras de mi hija aún flotaban en el aire, eres demasiado mayor para Hawái. Vendí la casa esa misma noche, antes de que el avión despegara. Y con el dinero compré el veneno más lento y dulce que el mercado negro de Sevilla podía ofrecer. No fue rabia ciega, fue justicia, tallada en los huesos de 30 años de sacrificios que ella pisoteó como si fueran cenizas. Mi mano temblaba no por miedo, sino por la euforia de saber que el primer sorbo de su cóctel tropical en la playa llevaría el sabor de mi ruina de vuelta a su garganta. «Quédate en casa, mamá», había dicho con esa sonrisa condescendiente, mientras su marido, ese parásito con traje de abogado, firmaba los papeles para desheredarme en silencio. Pero yo, Elena Vargas, viuda de un marino que se ahogó en el Atlántico por darnos un futuro, no me quedaría. Les daría uno a ellos, uno eterno. Uno que les recordara que la sangre no siempre lava las traiciones. Me llamo Elena Vargas, y en Sevilla, donde el Guadalquivir lame las murallas como un amante traicionero, aprendí que el amor familiar es solo un velo fino sobre el abismo de la codicia. Tenía 62 años cuando todo se derrumbó, pero mi memoria aún arde con la claridad de un incendio en la Sierra Nevada. Mi marido, Javier, había sido un hombre de saliviento, capitán de un barco pesquero que surcaba las aguas desde Cádiz hasta las Canarias. Murió hace 15 años, engullido por una tormenta en alta mar, dejando atrás una hipoteca devoradora y una hija que juré proteger con mi vida. Isabella, mi única hija, nació en una noche de flamenco y lluvia torrencial, en el barrio de Triana, donde las casas se apiñan como secretos mal guardados. Era una niña de ojos negros como el azabache y risa que llenaba las calles empedradas. La crié sola, cosiendo trajes de flamenco para las fiestas de la feria de abril, ahorrando cada peseta en una cuenta que creció como un olivo centenario. Para tu boda, mi amor, le decía, mientras ella soñaba con ser bailarina en el tablao del Alcázar. Pero los sueños cambian, como el río que se desborda. A los 25, Isabella dejó las zapatillas de baile por los tacones de una oficina en el centro financiero de Sevilla. Conoció a Carlos Ruiz, un abogado ambicioso con uñas manicuradas y un Rolex que brillaba más que su conciencia. Se casaron en la catedral, con velas que olían a cera y traición. Yo pagué la mitad, vendiendo el collar de perlas de mi madre, el único recuerdo que Javier me dejó. «Es tu día, hija mía», susurré, ignorando cómo Carlos me miraba como a un mueble viejo que pronto habría que tirar. Los años siguientes fueron un rosario de favores. Cuando Isabella perdió el primer embarazo, yo vendí mi coche para pagar la clínica privada en Madrid. Cuando Carlos ascendió y necesitaron una casa más grande en Nervión, hipotequé la mía nuestra casa familiar, con el jardín donde Javier plantó limoneros que aún perfumaban las noches de verano. Solo temporalmente, mamá, prometió ella, besándome la mejilla con labios fríos. Pero las promesas en Sevilla se evaporan como el rocío al amanecer. La grieta se abrió hace 2 años, cuando Isabella anunció el viaje a Hawái. «Es nuestro 10º aniversario», dijo, agitando folletos con playas de arena blanca y volcanes humeantes. Yo, que nunca había salido de Andalucía, me emocioné. «Iré con vosotros, puedo cocinar paella en la playa», bromeé, imaginando el sol en mi piel arrugada. Su risa fue un latigazo. «Mamá, eres demasiado mayor para Hawái. Quédate en casa. Descansa. No querrás estorbar». Carlos asintió, sorbiendo su café. «Exacto, Elena. Es un viaje romántico». Aquellas palabras se clavaron en mí como espinas de un cardo silvestre. ¿Estorbar? ¿Yo? ¿Qué había tejido su vida con hilos de sudor y lágrimas? Esa noche, sola en la cocina, abrí el cajón donde guardaba las facturas.
La hipoteca de su casa estaba casi pagada con mi sangre, la mía, ahogada en deudas que ellos ignoraban. Llamé a mi viejo amigo Manuel, el notario de Triana, cuya pluma había sellado mi matrimonio. Véndela todo, Manolo. Mañana. Al alba. Mientras Isabella y Carlos facturaban en el aeropuerto de San Pablo, un cartel de su vende colgaba en la fachada de mi hogar. El comprador fue un empresario alemán con ojos de águila, que pagó en efectivo lo suficiente para saldar deudas y más. Mucho más. Con el dinero en una maleta, caminé por las Ramblas hasta el barrio de Santa Cruz, donde las sombras ocultan los peores secretos de Sevilla. Allí, en un tugurio que huele a tabaco rancio y anís, conocí a la viuda de un gitano, Rosa, que traficaba con remedios para el alma atormentada. No es veneno, Elena, me dijo, deslizando un frasco de cristal con un líquido ambarino. Es justicia lenta. Unas gotas en el ron, y el hígado se rinde en meses. Dolor como el tuyo, pero invisible. Pagué el doble, y juré que no sería solo por mí. Sería por Javier, por las noches en que cosí hasta sangrar los dedos, por la niña que ya no existía. Regresaron bronceados y eufóricos, con collares de conchas y fotos en Instagram que dolían más que puñales. Mamá, Hawái es un paraíso, exclamó Isabella, abrazándome en la puerta de su mansión, mi mansión. En realidad, cenamos en su terraza, con vistas al río que serpentea como una serpiente traidora. Carlos abrió una botella de Rioja, y yo sonreí, vertiendo las primeras gotas en sus copas. Por la familia, brindé, saboreando el futuro amargo que les regalaba. Pero la venganza no es un río recto, es un laberinto de espejos rotos. Esa noche, mientras dormían, revisé su estudio. Papeles. Montones de papeles, testamentos falsos, transferencias bancarias que desviaban todo a cuentas en las Islas Caimán. Carlos no era solo ambicioso, era un ladrón con toga. Y peor, una carta de un laboratorio privado. Pruebas de paternidad negativa. Isabella no era hija de Javier. Era de un azaire que yo ignoraba. Un marinero portugués que pasó por Cádiz una noche de borrachera. El mundo se inclinó. No era mi sangre la que traicionaban, era la de un hombre que murió creyendo en una mentira. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas, pero no de dolor. De claridad. El veneno seguiría su curso, pero ahora con un propósito más profundo, desenterrar la verdad y enterrarlos en ella. Los días siguientes fueron un baile de máscaras. Isabella se quejaba de náuseas matutinas, culpando al jet lag. Debe ser el cambio de dieta, decía, pálida bajo el sol andaluz. Carlos, siempre el racional, programó una revisión médica. Yo cocinaba, servía, sonreía, vertiendo gota a gota en sus platos de gazpacho y potajes. Manuel me avisó, la casa se cerraba en una semana. Diles, Elena, o te consumirá. Pero el fuego ya ardía en mis venas. Una tarde, en el mercado de la Encarnación, encontré a mi sobrina Lucía, la hija de mi hermana muerta, trabajando en un puesto de frutas. Lucía, con sus 30 años y ojos honestos, siempre había sido el puente que Isabella rompió. Tía, ¿por qué vendiste la casa? Isabella llora por las noches. Le conté todo, menos el frasco. Sus brazos me envolvieron, y por primera vez en décadas, no me sentí sola. Ven a vivir conmigo en el pueblo, en Córdoba. Aquí en Sevilla, te ahogarás. Rechacé al principio. La venganza era mi ancla. Pero cuando Isabella me llamó, voz quebrada, mamá, ¿dónde está la casa? ¿Por qué no nos dices nada? Supe que el lazo se tensaba. Conduje hasta Nervión esa noche, la maleta con el dinero en el asiento del pasajero. La puerta se abrió, y allí estaba ella, con ojeras como moretones. Entra, mamá. Hablemos.
La conversación fue un vendaval. Carlos ausente en una reunión. Isabella sollozando sobre deudas. Sobre cómo necesitábamos la herencia para salvarnos. ¿Herencia? Javier ni siquiera está frío en la tumba. Grité, lanzando los papeles robados sobre la mesa. Sus ojos se agrandaron. Pero no de culpa. De pánico. Eso no es lo que piensas, mamá. Carlos solo administraba. La verdad salió a borbotones. Habían planeado internarme en una residencia en las afueras de Málaga. Vender todo. Mudarse a Hawái permanentemente. Eres mayor, mamá. No puedes sola. Mi risa fue un graznido de cuervo. ¿Y tú? ¿Qué eres? ¿Mi hija o una sanguijuela? Su derrumbó, jurando amor. Pero yo ya veía las grietas en su armadura. El veneno hacía su trabajo, un mes más. Y el médico lo confirmaría. Salí de allí con el corazón hecho trizas, pero la mente afilada como una navaja mora. En el coche, marqué el número de Rosa. Más frascos. Y algo para el alma, pruebas de ADN para Isabella. La gitana rió bajito. La sangre miente, Elena. Pero la verdad corta. Semanas después, el primer síntoma grave golpeó. Carlos colapsó en su oficina. Vómitos negros como petróleo. El hospital de la Macarena lo diagnosticó como intoxicación crónica, pero sin rastro del culpable. Isabella me llamó histérica. Ven, mamá, ¿se muere? Corrí, fingiendo terror. Mientras en mi bolso el segundo frasco esperaba. En la habitación estéril, con tubos serpenteando como venas falsas. Carlos murmuró, Elena. ¿Por qué? Mentí con dulzura, Dios castiga a los codiciosos. Pero el twist vino de Lucía. En una visita a Córdoba, me mostró un sobre amarillento de mi hermana, cartas de Javier, confesando que sabía de la infidelidad. No es tu hija de sangre, Elena, pero la criaste como tal. Él te amaba por eso. Lágrimas. Sí, pero no de pérdida. De liberación. Isabella no era mía, ¿era un error que ahora pagaría? La venganza se ramificó. Anónimamente, envié las pruebas de ADN a la fiscalía, junto con extractos bancarios de Carlos. Fraude fiscal. Falsificación. Las esposas tintinearon en su muñeca sana una semana después. Isabella, sola en la mansión, me suplicó, ayúdame. Mamá. Por favor. Le di el antídoto agua bendita de la Giralda, pero exigí la verdad, dime quién es tu padre real. Pedro el portugués, confesó. Rota. Papá Javier lo supo y me amó igual. El clímax se cernía, una noche de tormenta, como la de su nacimiento. La confronté en el jardín de limoneros que yo había salvado del embargo. Te di todo, Isabella. Y tú me quitaste el alma. Ella, hinchada por el veneno residual, cayó de rodillas, perdóname. No lo hice. Llamé a la policía esa noche, confesando el veneno. Fue por justicia, dije al inspector, un hombre de bigote gris que olía a tabaco. Ellos me mataron primero. Isabella fue arrestada por complicidad en el fraude. Carlos, en cuidados intensivos, firmó la confesión bajo sedantes. La casa en mi antigua casa ya era de los alemanes, pero Lucía me ofreció un cottage en las colinas de Córdoba, donde el olivo crece libre. Huyendo de Sevilla, con el Guadalquivir despidiéndome en la distancia, supe que la venganza no cura. Deja cicatrices que el sol andaluz no borra. Pero en el espejo de mi nuevo hogar, vino a una viuda traicionada, sino a una mujer renacida, Elena Vargas, guardiana de sus propios secretos. La libertad tiene un sabor agrio, como el vino de Jerez dejado al sol demasiado tiempo. Instalada en el cottage de Lucía, en las afueras de Córdoba, donde las calles de cal blanca serpentean como venas de mármol bajo el cielo implacable. Intenté reconstruir los pedazos de mí que Sevilla había masticado y escupido. Lucía era un bálsamo, 30 años.
Maestra en la escuela local, con manos callosas de tanto abrazar niños ajenos y un corazón que no conocía la codicia. Aquí no hay ríos traidores, tía, me decía, sirviéndome un plato de salmorejo fresco del huerto. Solo olivos y silencio. Pero el silencio es traicionero, amplifica los ecos. Por las noches, cuando la luna bañaba los patios de azulejos con plata fría, soñaba con Isabella. No con la niña de trenzas que bailaba sevillanas en la feria, sino con la mujer que me miró como a un estorbo en el aeropuerto. Quédate en casa. Esas palabras se repetían como un mentre maldito. Y en el sueño, yo no vendía la casa, la incendiaba. Viendo cómo las llamas devoraban los limoneros de Javier como venganza devora el alma. El juicio fue un circo en los tribunales de Sevilla, transmitido por las televisiones locales como un episodio de telenovela barata. Carlos, demacrado y con el Rolex empeñado para pagar abogados, declaró que yo era una madre enloquecida por la menopausia tardía. Isabella, con el vientre hinchado por un embarazo inesperado e irónico, dado el historial, sollozó ante el juez. Mi madre siempre fue posesiva. El veneno fue su forma de controlarnos. El fiscal, un tipo seco como las viñas de Montilla, presentó mis confesiones grabadas, pero mi abogado, un joven idealista de la universidad que Lucía recomendó, argumentó demencia temporal inducida por el duelo. No demencia, repliqué en el estrado, mi voz resonando en la sala abarrotada de periodistas con libretas ávidas. Dolor. Ellos me despojaron de todo, casa, dignidad, la memoria de mi marido. Vendí la casa para sobrevivir, el veneno. Fue para equilibrar la balanza. El juez, un hombre de ojos hundidos que olía a colonia antigua, me miró como si yo fuera un caso de manual. Señora Vargas, la justicia no se sirve en frascos de cristal. Salí absuelta por envenenamiento no letal. Carlos sobrevivió, con un hígado trasplantado pagado por sus socios corruptos, pero con una orden de alejamiento de Isabella. Ella dio a luz en prisión, una niña llamada Sofía, y las fotos en los tabloides la mostraban demacrada, con el pelo negro pegado a la frente sudada. ¿La abuela envenenadora visitará a la nieta?, titulaba el Correo de Andalucía. Reí hasta llorar, sola en el cottage, con Lucía frotándome la espalda. Pero la venganza tiene tentáculos, se extiende más allá de la sangre. Manuel, mi notario, me llamó una mañana de octubre, cuando las hojas de los olivos empezaban a dorarse. Elena, hay más. Carlos tenía cómplices en el banco. Tu hipoteca fue inflada deliberadamente para forzar la venta. Revisamos los papeles en su oficina. Un antro de polvo y legajos amarillentos en el casco antiguo de Córdoba. Nombres directivos del Banco de Andalucía. Amigos de Carlos de la Universidad de Deusto. Y uno que me heló la sangre, mi cuñado, el hermano de Javier, Ramón, que administraba la pensión de viudedad. Ramón. El hombre taciturno que visitaba cada Navidad, trayendo jamón ibérico y mentiras envueltas en abrazos. Javier lo idolatraba, pero yo siempre noté su mirada codiciosa sobre las joyas de familia. Tía política, me llamaba, mientras desviaba fondos de mi cuenta a la suya. La traición se multiplicaba, no era solo Isabella, era la red que tejieron a mi alrededor, como arañas en las vigas de una casa abandonada. Conduje de vuelta a Sevilla esa tarde, ignorando la orden de alejamiento como se ignora un mal presagio. El Guadalquivir estaba hinchado por las lluvias otoñales, lamiendo los muelles con furia contenida. En el bar de Triana, donde conocí a Rosa, la gitana me esperaba con un cigarro entre los labios agrietados. Sabía que volverías, Elena. La sangre llama. Le mostré los documentos. Necesito nombres. Todos. Rosa tenía contactos en los bajos fondos, donde la ley es un chiste contado en voz baja. Por 500 euros o restos de la venta de la casa.
Me dio una lista, Ramón, 2 banqueros, y un sicario que Carlos había contratado para asustarme si no firmaba la desheredación. Cuidado. Viuda. El río se lleva a los imprudentes. Asentí. Pero el fuego en mi pecho era un infierno que Córdoba no podía apagar. La confrontación con Ramón fue en su finca en las afueras de Cádiz, donde el Atlántico ruge como el fantasma de Javier. Llegué al atardecer, con el sol hundiéndose en el horizonte como una herida abierta. Él estaba en la terraza, bebiendo brandy con un puro cubano, su barriga desbordando la camisa. Elena, ¿qué demonios? Estás loca. Intentó abrazarme, pero lo aparté con una bofetada que sonó como un disparo. ¿Loco? Tú robaste a tu hermano muerto, Ramón. Y a mí. Le arrojé los extractos, viendo cómo su rostro enrojecía como un tomate maduro. Negó. Balbuceó excusas sobre errores administrativos. Pero cuando mencioné al sicario, un moreno llamado Paco con cicatrices en las manos, se derrumbó. Era por Isabella. Elena. La niña lo necesitaba. Tú eres vieja. No entiendes. Entiendo lo suficiente para hundirte. Llamé a la Guardia Civil desde su teléfono fijo, recitando los cargos con voz de acero. Ramón fue esposado al amanecer, gritando maldiciones que el viento se llevó mar adentro. En el coche de vuelta, con el océano a mi izquierda, sentí un vacío. ¿Cuántas traiciones más? Lucía me esperaba en Córdoba con una sopa caliente y noticias peores. Isabella había intentado suicidio en prisión, dejando una nota. Mamá, perdóname. Sofía necesita a su abuela. El dilema me desgarró. ¿Visitarla? ¿Envenenar el pasado o dejar que fermente esa noche, en la iglesia de la mezquita al catedral, arrodillada ante el altar morisco? Rezé no por perdón, sino por fuerza. El sacerdote, un jesuita de ojos sabios, me confesó: la venganza es un río, hija. Pero tú puedes cambiar su curso. Salí renovada, pero el twist acechaba: una carta de Isabella, entregada por un guardia compasivo. No soy tu hija de sangre, mamá. Pero te elegí como madre. Carlos me obligó. Ayúdame a salir por Sofía. Lágrimas, rabia, amor residual. El clímax se acercaba, no en un tribunal, sino en el corazón. Decidí testificaría a su favor, pero a cambio, la verdad completa. El veneno había sido el principio, la redención, el fin incierto. Mientras el invierno teñía los olivos de escarcha, supe que la familia no es sangre, sino elección. Pero las elecciones tienen precios, y el mío estaba por cobrarse. Córdoba en invierno es un susurro de niebla y campanas, donde el viento del siroco trae ecos de moros y cristianos luchando en las sombras de la mezquita. Vivir con Lucía era como respirar por primera vez después de años bajo el agua, mañanas de café en el patio, tardes enseñando a niños a leer García Lorca, noches compartiendo anécdotas de una juventud que yo apenas recordaba. Pero los espejos no mienten. En el del baño veía no a Elena la vengadora, sino a una mujer con arrugas como surcos de arado, ojos hundidos por noches de insomnio, y un corazón que latía con el ritmo irregular de un tambor flamenco herido. La carta de Isabella ardía en mi bolsillo como una brasa. Ayúdame por Sofía. ¿Podía? El juicio de apelación estaba programado para primavera, en los juzgados de Granada, donde las alpujarras vigilan como guardianes silenciosos. Mi abogado, Pablo, el joven de la universidad, me visitó una tarde lluviosa. Si testificas, Elena, podría reducir su pena a libertad condicional. Pero tendrás que perdonarla públicamente. Perdonar. La palabra sabía hiel en mi lengua. ¿Y si no quiero? Pregunté, sirviéndole un té de hierbas del huerto. Pablo, con su barba incipiente y ojos de idealista, suspiró. Entonces, la venganza te consuma a ti también.
Piensa en la niña. Sofía. Una inocente en este torbellino de adultas locas y hombres codiciosos. Esa noche, soñé con Javier, él en la cubierta del barco. Olas rompiendo como aplausos. Diciéndome, la sangre no ata. Elena. El amor suelta. Decidí visitar la prisión de Albolote, cerca de Granada. El viaje fue un calvario, autobús polvoriento por la autovía. El estómago revuelto por el gazpacho frío que Lucía insistió en empacar. La cárcel era un monolito de hormigón gris, con alambradas que cortaban el cielo como cuchillas. Isabella me esperaba en la sala de visitas, separadas por un cristal grueso y un teléfono que olía a desinfectante. Estaba cambiada, el pelo corto y teñido de castaño, el cuerpo delgado por la dieta institucional. Pero sus ojos, esos ojos negros que creí míos, suplicaban. «Mamá», susurró, la voz distorsionada por el aparato. Lágrimas rodaron por sus mejillas. «Lo siento. Todo». Escuché su confesión, como Carlos la manipuló desde el principio, prometiendo un futuro en Hawái mientras vaciaba cuentas. Como Ramón, su tío secreto, el amante de mi hermana, padre biológico. Le prometió protección a cambio de silencio. Te traicioné porque tenía miedo. De ser como tú, sola, cosiendo en la oscuridad. Sus palabras me apuñalaron. ¿Sola? Te di el mundo, Isabella. Y tú lo vendiste por un boleto de avión. Ella sollozó, presionando la mano contra el cristal. Sofía es inocente. Enséñale a no ser como yo. Prometí testificar. Pero con una condición, cuéntame todo sobre Pedro. Tu padre real. Dudó. Luego fluyó, un pescador portugués que conoció en una noche de carnaval en Cádiz. Un romance fugaz que Javier encubrió por amor a mí. Me amó como hija. Mamá. Aunque no lo fuera. Salí de allí con el alma en jirones. Pero un plan germinando. La venganza no había terminado. Había mutado. No más veneno, ahora, exposición. Reuní pruebas con Lucía, visitamos a Rosa en Sevilla, quien nos dio cintas de audio de Ramón confesando fraudes en un tablao gitano. Gratis, por la viuda, dijo la gitana, besándome las manos. En Córdoba, Pablo las presentó como evidencia anónima a la fiscalía. Ramón fue arrestado, su finca embargada. Y los banqueros cayeron como dominós en un escándalo que alcanzó los titulares nacionales, la red de la viuda envenenadora, corrupción en las venas de Andalucía. Isabella salió en condicional un mes después, con Sofía en brazos, asignada a un programa de reinserción en Málaga. Me escribió, ven a vernos, mamá. Empecemos de nuevo. Rechacé al principio, aferrada a mi cottage como a un salvavidas. Pero Lucía, con su sabiduría de maestra, insistió, el perdón no es debilidad, tía. Es fuerza. Condujimos juntas a la Costa del Sol, donde el Mediterráneo lame playas de guijarros como lenguas arrepentidas. El reencuentro fue en un apartamento modesto en Torremolinos, con vistas a un mar que brillaba como promesas rotas. Sofía era un milagro, 3 meses. Ojos azules como los de Javier o quizás Pedro. Y una risa que derretía el hielo en mi pecho. Isabella, con el pelo recogido y un delantal manchado de puré, me abrazó sin palabras. Gracias por testificar. Cenamos pescado fresco y ensalada. Hablando de trivialidades, el tiempo. Las flores en el balcón. Pero bajo la superficie. El río corría turbio. Carlos, divorciado y en probation, la acosaba por teléfono, dile a tu madre que me arruinó. Ella lo bloqueó, pero el miedo persistía. Quiere la custodia de Sofía. Mamá. Dice que tú eres tóxica. La ira resurgió, caliente como el siroco. Que lo intente. Tengo más veneno en el alma. Isabella rió. Un sonido frágil. Y por un momento fuimos madre y hija de nuevo. Pero el twist golpeó como una ola traicionera. Una semana después,
En el cottage. Lucía encontró un sobre en el buzón, fotos mías en Córdoba. Tomadas desde lejos. Con una nota, la venganza tiene precio. Viuda. Carlos. O Ramón. Libre bajo fianza. El pánico se instaló, pero con él, la resolución. Llamé a Rosa, necesito protección. No frascos, gente. La gitana envió a su sobrino, un ex legionario llamado Diego, con cicatrices de Argelia y lealtad de acero. Por Javier, dijo, saludándome con un abrazo que olía a pólvora. La vida se convirtió en un tablero de ajedrez. Mudanzas discretas. Visitas a Sofía bajo vigilancia. Testimonios en audiencias que desmantelaban la red de Carlos. Isabella se instaló temporalmente en Córdoba, trabajando como camarera en un bar de tapas. Sofía gateando por los patios. Te quiero, mamá, me dijo una noche, mientras mecíamos a la niña. Aunque no sea de tu sangre. La sangre es lo que elegimos, respondí, besando su frente. Sin embargo, el clímax se cernía en las sombras de Málaga. Carlos, desesperado, secuestró a Sofía durante una visita al parque. La nota llegó a Isabella, encuéntrame en la playa de Hawái, o lo que queda de ella, o la niña paga. Ironía cruel, el paraíso que inició todo ahora era el infierno. Corrimos a la costa, con Diego al volante de un viejo Seat destartalado. El corazón me martilleaba como un yunque. ¿Venganza o salvación? Al llegar a la cala desierta al anochecer, con el mar rugiendo como bestia herida, vimos a Carlos desaliñado, con Sofía llorando en sus brazos, un cuchillo brillando en su mano libre. Isabella, Elena. Bienvenidas al fin del juego, gruñó, los ojos inyectados en sangre. Todo por esa maldita casa. La playa de la cala era un tapiz de sombras alargadas, donde las olas se estrellaban contra las rocas como acusaciones no dichas. El sol se hundía en el Mediterráneo, tiñendo el cielo de un rojo que parecía sangre diluida en agua salada. Carlos estaba allí, de pie en la orilla, con Sofía berreando contra su pecho, el cuchillo de un cuchillo de cocina oxidado, robado de quién sabe dónde, presionado contra la garganta diminuta de la niña. Su rostro, antes pulido por el afeitado diario y el ego de abogado, ahora era una máscara de desesperación, barba incipiente, ojos hundidos como pozos secos, la camisa arrugada pegada al cuerpo por el sudor del pánico. Basta, Carlos, gritó Isabella, avanzando un paso, pero Diego la sujetó por el brazo, su mano como una garra de hierro. Quieto, niña. O todos mueren. Yo, Elena, me quedé paralizada en la arena húmeda, el viento azotando mi falda como un látigo. El mar olía a sal y podredumbre. Un recordatorio de que Javier se ahogó en aguas similares, solo que aquellas eran atlánticas, frías y misericordiosas. Aquí, en el Mediterráneo, todo era cálido, pegajoso, asfixiante. ¿Qué quieres?, pregunté, mi voz un hilo tenso sobre el rugido de las olas. No era miedo lo que sentía, era esa euforia fría del primer frasco de veneno, la certeza de que la justicia, por retorcida que sea, siempre encuentra su camino. Carlos rió, un sonido roto como cristal pisado. Lo que siempre quise, Elena. Dinero. Libertad. Tú lo arruinaste todo con tu perenoye de viuda loca. Vendiste la casa. Envenenaste mi vida. Devuélveme a Sofía y dame una parte de lo que te queda. Isabella sollozó, extendiendo las manos. Por favor, Carlos. Es tu hija. No hagas esto. Él la miró con desprecio, el cuchillo temblando. ¿Mi hija? ¿La de un fraude que apenas pagó la luna de miel? Tú y tu madre me arrastrasteis a esto. Ramón era el listo, yo solo el tonto que firmó. El viento llevó sus palabras mar adentro, y en ese momento, vi el tablero completo. No era solo venganza personal, era un tapiz de codicia tejida por generaciones.
Ramón, el padre secreto, había sembrado las semillas en mi hermana, Carlos las regó con ambición, Isabella las dejó crecer por miedo. Y yo, la tonta jardinera, las podé con veneno. Pero Sofía era la flor inocente en este huerto maldito. Diego murmuró en mi oído: tengo un tiro limpio. Elena. Di la palabra. Su pistola, oculta en la chaqueta, era un secreto de Rosa. Un recordatorio de que en Andalucía, la ley a veces necesita balas para equilibrarse. Negué con la cabeza. No sangre en la arena. Aún no. Avancé despacio, quitándome los zapatos para sentir la arena fría bajo los pies, como en las noches de Triana cuando bailaba sola para Javier. Escucha, Carlos, dije, deteniéndome a 10 metros. La casa se fue porque tú la hipotecaste hasta los huesos. El veneno fue por Javier, por la mentira que viví. Pero Sofía no es moneda de cambio. Entrégala. Y te doy una salida. Testifica contra Ramón y los banqueros. Inmunidad. Un nuevo comienzo en Portugal, como tu abuelo portugués. Sus ojos se entrecerraron, calculando como el abogado que era. Sofía pataleó, su llanto un puñal en el corazón colectivo. Mientes. Siempre mientes, viuda. ¿Por qué debería creerte? Porque en ese instante, Isabella se movió no hacia él, sino hacia el agua, chapoteando en la espuma como una sirena desesperada. Carlos, recuerda a Hawái, la playa, el sol. Éramos felices antes de la codicia. Él vaciló, el cuchillo bajando una fracción. Ese fue el momento. Diego se lanzó como un lobo, derribándolo en la arena con un placaje que levantó nubes de sal. El cuchillo voló, hundiéndose en una ola indiferente. Carlos forcejeó, gritando maldiciones, pero Diego lo inmovilizó con una llave de legionario. Sofía rodó libre, gateando hacia Isabella, quien la levantó en un abrazo empapado de lágrimas y mar. La policía llegó minutos después, alertada por una llamada anónima de Rosa. Carlos fue esposado de nuevo, su imperio de mentiras desmoronándose como un castillo de arena. En la comisaría de Torremolinos, bajo luces fluorescentes que zumbaban como moscardones, confesó todo: los fraudes, el secuestro planeado como chantaje final, incluso el sicario Paco, que resultó ser un primo lejano de Ramón. Quería acabar con Elena, balbuceó. Ella empezó la guerra. Isabella, con Sofía dormida en su regazo, me miró desde el otro lado de la sala de espera. Gracias, mamá, por salvarnos. Abracé a mi nodrija, sintiendo su calor como un bálsamo en las heridas abiertas. Pero el abrazo fue breve. El inspector, un andaluz fornido con acento gaditano, me apartó. Señora Vargas, esto no acaba aquí. Su justicia ha dejado un rastro de cuerpos rotos. De vuelta en Córdoba, el Catach parecía un santuario profanado. Lucía preparó una cena de cordero asado y vino de la tierra, pero el sabor era ceniza. Isabella se quedó unos días, planeando mudarse a un piso en Granada con ayuda social. Seré madre de verdad ahora, prometió, meciendo a Sofía. Sin mentiras. Le di el collar de perlas de mi madre, lo que quedaba de la herencia, como talismán. Para que recuerdes, la belleza es frágil, pero el honor, eterno. Pero las noches traían pesadillas, el cuchillo en la garganta de Sofía, el rostro de Javier ahogándose. Consulté a un terapeuta en la clínica local, un hombre calvo llamado Dwight Morales, que olía a libros viejos y compasión fingida. La venganza es un ciclo, Elena. Rompe el tuyo. Intenté, escribí cartas a Carlos en prisión. No de odio, sino de cierre. Que el mar te devuelva lo que robaste. Firmé una. El twist final llegó en primavera, cuando los almendros florecían como nubes rosadas en las colinas. Ramón, en su juicio,
Reveló un secreto enterrado: Javier no se ahogó por accidente. Una tormenta fabricada por sabotaje, cuerdas cortadas por un rival de Ramón en el negocio pesquero. Quería la flota de mi hermano, confesó, rompiendo en sollozos ante el tribunal. Yo, testigo sorpresa, sentí el mundo inclinarse de nuevo. Mi marido, asesinado por codicia familiar. La rabia resurgió, pero esta vez la canalicé, demandé la flota, ganando lo suficiente para fundar una escuela de baile en Triana, dedicada a Javier. Isabella se unió como maestra, Sofía sus primeros alumnos balbuceantes. Lucía y Diego, quien se convirtió en mi sombra protectora, y quizás más, completaron el círculo. Sin embargo, las consecuencias eran irreversibles. Carlos murió de complicaciones hepáticas un año después, solo en su celda. Isabella luchó con adicciones residuales del estrés, pero Sofía la salvó. Yo, Elena, caminé por las playas de Cádiz, esparciendo cenizas imaginarias de Javier al viento. La venganza me liberó, pero me dejó hueca. En el espejo, ahora veía no arrugas, sino mapas de batallas ganadas. La familia, supe, es un río, a veces traicionero, siempre fluido. Y yo había aprendido a nadar. La primavera en Córdoba es un milagro traicionero, pétalos de almendro cayendo como nieve rosada sobre las calles de cal, perfumando el aire con promesas que el verano quema. La escuela de baile Javier's Flame abrió sus puertas en Triana un mes después del juicio de Ramón, en un local alquilado con vistas al Guadalquivir de ese río que una vez me ahogó en mentiras, ahora un testigo mudo de mi renacimiento. Isabella dirigía las clases para niñas, su cuerpo recuperando la gracia perdida, mientras Sofía correteaba entre las faldas de las bailarinas, aplaudiendo con manitas pegajosas de miel de la feria. Yo manejaba las cuentas, sentada en un escritorio improvisado de madera reciclada, con Lucía como secretaria y Diego como guardia de seguridad, aunque su rol se había suavizado a caricias robadas en la cocina y promesas susurradas al atardecer. «Eres fuego, Elena», me decía, con su acento ronco de legionario. «No cenizas». Reía, pero en el fondo, las cenizas persistían, el eco de Carlos muriendo solo, las cartas no respondidas de Ramón en su celda de Cádiz, donde purgaba cadena perpetua por el sabotaje que mató a Javier. La rutina era un bálsamo engañoso. Mañanas de café con churros en el mercado. Tardes de sevillanas que llenaban el aire de palmas y tacones. Noches de cuentos para Sofía, de historias de marineros valientes y madres astutas que vencían dragones codiciosos. Isabella florecía, un trabajo estable. Terapia semanal en la clínica de Morales. Incluso un pretendiente tímido. Un ceramista de la Macarena que le regalaba platos pintados con flamencos. «Mamá, ¿crees en segundas oportunidades?», me preguntó una noche, mientras compartíamos un porche con vistas al río. «Sí, hija», respondí, corrigiendo el hija que aún se me escapaba. Pero con ojos abiertos. Ella asintió, y por primera vez, vi en sus ojos no súplica, sino fuerza. El perdón no era un puente, era una danza, paso a paso, sobre abismos que el tiempo rellena de arena. Pero los ríos no olvidan, arrastran sedimentos del pasado. Una carta llegó en mayo, franqueada desde las Islas Caimán, de un abogado anónimo, representando a socios restantes de Carlos. «Señora Vargas, su interferencia ha costado millones. Esperamos compensación, o Sofía pagará». Adjuntos, fotos de la niña en el parque, tomadas con teleobjetivo. El pánico resurgió, pero esta vez no sola. Llamé a Rosa, cuya voz crujió como grava al teléfono. «Los banqueros sueltos. Elena. Quieren revancha». Diego organizó una ex compañeros de Legión vigilando la escuela. Lucía instalando cámaras en el cottage. Isabella mudándose temporalmente con nosotras. No más huidas. Juramos alrededor de una mesa de jamón y queso manchego.
Pero el miedo era un veneno lento, filtrándose en sueños donde Sofía se ahogaba en el Guadalquivir. Javier me tendía la mano desde las olas. El clímax de esta nueva fase llegó en la feria de abril, cuando Sevilla se vísteme de lunares y vino fino. La escuela participaba con un espectáculo en el Real de la Feria. Niñas bailando volver, con Isabella como solista. Su falda roja girando como una llama viva. Yo observaba desde las gradas, con Sofía en brazos, Diego a mi lado, su mano en mi rodilla como ancla. El público aplaudía. El aire olía a frituras y jazmín. Pero entonces lo vi, un hombre de traje gris, entre la multitud, con ojos de halcón fijos en Isabella. Diego. Sí sé. Él se levantó como un resorte. Pero era tarde. El hombre de un banquero menor, según Rosa después, se acercó al escenario durante los aplausos. Una jeringuilla oculta en la palma. Por Carlos, murmuró, lanzándose hacia Isabella. El caos estalló, gritos, cuerpos chocando, el vestido rojo rasgándose en la caída. Diego lo placó en el polvo, la jeringuilla rodando bajo las botas de un guardia. Isabella, ilesa pero temblando, corrió a mis brazos, mamá. Otra vez. La policía lo arrestó, y las confesiones fluyeron, un complot de los socios restantes para inyectar un paralizante, culparme a mí como vengadora serial. Pero teníamos pruebas y cámaras, testigos, las cintas de Rosa. El escándalo alcanzó a Madrid, la viuda de Triana desmantela mafia financiera. Los periódicos me llamaban Elena la Indomable, y por primera vez, sonreí al leerme. Isabella dio a luz a un segundo hijo en julio, un varón llamado Javier, bajo un cielo de Córdoba estrellado. Lo sostuve, oliendo a nuevo y a esperanza, mientras ella dormía exhausta. Gracias por no rendirte, mamá, murmuró antes de cerrar los ojos. Lágrimas mías cayeron en su pelo, lavando los últimos restos de veneno. Lucía y Diego se casaron en la mezquita, una ceremonia sencilla con flamenco y vino de Montilla. Yo fui la madrina, con Sofía tirando pétalos y Javier balbuceando en mi regazo. La familia se elige, brindé, y todos alzaron copas, el río lejano susurrando acuerdo. Pero las consecuencias perduraban. Ramón se suicidó en prisión, dejando una carta, perdóname, Elena. Por Javier, por todo. La quemé en el Guadalquivir, viendo las cenizas danzar como almas liberadas. Isabella luchó con pesadillas, pero la danza la salvó. Yo, con 64, empecé clases de natación en el club local, nadando contra corrientes imaginarias. La venganza había sido un incendio, ahora, era ceniza fértil. En los espejos, veía no una viuda rota, sino una mujer con raíces profundas, floreciendo en la arena de la vida. El verano de 2026 trajo un calor que agrietaba la tierra de Andalucía como piel vieja. Pero en mi corazón, las grietas se habían sellado con tiempo y lágrimas saladas. La escuela Javier's Flame prosperaba, clases diurnas para niñas del barrio, talleres nocturnos para mujeres como yo viudas, madres solas, almas buscando ritmo en el caos. Isabella dirigía con pasión renovada. Su segundo embarazo, apenas un susurro en su silueta, mientras el pequeño Javier gateaba entre las piernas de las bailarinas, persiguiendo sombras de faldas volantes. Sofía, ahora 4 años, era la reina indiscutida, abuela. Baila conmigo, exigía. Sus ojos azules, la herencia de Pedro, quizás brillando con la inocencia que nosotros habíamos mancillado. Lucía y Diego vivían en el cottage anexo. Su matrimonio un tapiz de risas y discusiones sobre el huerto. ¿Tomates o albahacas? Yo, Elena, había encontrado paz en la rutina, mañanas escribiendo memorias en un cuaderno rayado para Sofía y Javier, para que sepan de dónde vienen las tormentas. Tardes nadando en la piscina municipal, sintiendo el agua deslizarse sobre mi piel como el perdón de Javier.
El mar ya no me aterrorizaba, era un amante viejo, no un asesino. Pero los ríos como el Guadalquivir no se contentan con meandros tranquilos, traen crecidas inesperadas. Una mañana de agosto, mientras preparaba gazpacho en la cocina comunal, tomates maduros del mercado, ajo que pica como recuerdos, sonó el teléfono. Número desconocido. Acento sevillano pulido. Señora Vargas. Soy el Tribe. Morales. Isabella. Ha tenido un accidente. El mundo se detuvo. Corrí al hospital de Córdoba. Con Diego al volante. El SEAT rugiendo por la autovía como un toro enfurecido. Isabella había chocado en moto una vieja Vespa que compró para sentir el viento contra un camión en las afueras. Sobredosis de fatiga, dijo el médico. Un residente joven con bata blanca impecable. Estaba exhausta. El estrés postraumático. No murió, pero el bebé. El pequeño Javier no sobrevivió. Nació demasiado pronto. Un cuerpo diminuto que no respiró. La sala de UCI era un limbo de pitidos y olores antisépticos. Isabella, conectada a tubos como una marioneta rota, abrió los ojos al verme. Mamá. Lo perdí. Otra vez. Sus sollozos fueron un diluvio, y yo la abracé sobre las sábanas almidonadas, sintiendo su cuerpo temblar como una hoja en tormenta. No perdiste nada, hija. Él te eligió para ser fuerte. Pero en mi interior, la rabia resurgió porque el destino castigaba a los inocentes, era karma por mi veneno. ¿O solo la crueldad ciega de la vida? Sofía llegó con Lucía, su carita arrugada en confusión. ¿Dónde está el hermanito? Isabella la tomó en brazos, susurrando cuentos de estrellas que velan por los pequeños. Pero el duelo era un río desbordado, noches de insomnio donde Isabella vagaba por la escuela vacía, taconeando sevillanas furiosas contra el suelo. Yo la seguí una de esas noches, viéndola colapsar en lágrimas. No merezco ser madre, mamá. Traicioné a todos. No, repliqué, arrodillándome a su lado. Merecemos redención. Todos. Hablamos hasta el alba, de Pedro, de Javier, de la casa vendida y el veneno vertido. La venganza me dio justicia, pero tú me diste propósito. Juramos terapia familiar, sesiones con Morales donde desenterramos capas de dolor como arqueólogos en Itálica. El twist final fue un regalo amargo dulce. En septiembre, una carta de la abogada de las Cayman. No amenaza, sino herencia. Carlos, antes de morir, había transferido fondos ocultos por si las moscas a una cuenta a nombre de Sofía. Millones, limpios por un acuerdo con la fiscalía. Para la familia que destruí, escribió en su testamento. Isabella lloró de nuevo, pero esta vez de alivio usamos el dinero para expandir la escuela, crear becas para viudas, un fondo para madres solas. Ramón, en su última apelación, pidió verme. Viajé a Cádiz con Isabella, el Atlántico rugiendo como bienvenida. En la sala de visitas, su rostro era un mapa de arrugas profundas, ojos apagados. Hermana, murmuró por primera vez sin ironía. Perdóname por Javier. Fue codicia, no odio. Le perdoné, no por él, sino por mí. Ve con Dios. Ramón. El mar te juzgará. Murió una semana después, pacíficamente. Con el otoño tiñendo los olivos de oro. Celebramos la vida en la feria, bailes bajo las luces. Vino derramado como libaciones. Sofía coronada como reina flamenca. Diego me propuso matrimonio en el Real, de rodillas en el polvo, con un anillo de plata gitana. Sé que eres fuego, Elena. ¿Me quemarás? Reí, aceptando solo lo suficiente para calentarnos. Isabella encontró paz en el ceramista, un hombre llamado Miguel con manos de barro y corazón de arcilla maleable. Se casaron en la mezquita, Sofía de dama de honor, yo llorando en la primera fila.
Gracias por venderme la casa. Bromeó ella en el brindis. Me diste libertad. Ahora, a 65. Camino por el Guadalquivir al atardecer, con Diego a mi lado, Sofía correteando adelante. El río fluye, llevando traiciones pasadas al mar. La venganza fue mi tormenta, el amor, mi sol. En Andalucía, donde el flamenco llora y ríe en la misma nota, supe que las heridas no cierran, pero se convierten en cicatrices hermosas, mapas de una vida vivida, no solo sobrevivida. Y así, Elena Vargas, la viuda que vendió su casa por una traición, baila aún. Porque la verdadera justicia no es castigo, es renacer.